sa tanan. Ubanay ko mo guys. Magbahin-bahin sa itlog. 5 ka balay ni guys. Oo, gini dire guys. Magbahin-bahin sa unsa ka gamay. Bahinon sa 5 ka balay. Shout out ko sa tanan. Thank you sa tanang nag-subscribe sa akong video, sa akong account, sa akong lahat tanan. Thank you sa nag-like. Thank you sa tanan.